Hello, fungkaham jotono no. Tini ang fungjorao nerno kaisa kothoma knare na musungo. Abo hingke nini bagai shanti tamo. Shanti English by peace. Amuno nin bagai shanti tamo. Gobangma borok ni bagai alada. Mane borok chongmani borok ni chongmani abo juda. Baksa chongo ang nogo saichukma tongkangke ani bagai shanti. Ang gan khnawi mathukangke ang belai no shanti nangjago. Eba ani logini borok ani ganao tongke shanti. To asole shanti ki abo de. Na gana gini nilar bufang wafang nobar hai tongo abo hai jagao simide jeng shantiman. Nogo borok kwbangmao khe jeng shanti maya de abono khe shanti hingya de. Hede abono tini kaisa kothoma khoroksa raja ni kok. Bo bini behelo tongnai beba kormochari samung tangnai rokno bo saka norok ani bagai jotono kaisa tamsane painting drawing khaitodi hin saka. Tei saka emon painting khaitodi je painting no ang nugui bwkhao shanti mannai. Je painting no ang nugui an bwkhao belai no shanti mannai shanti nangjaknai ang abono ang puraskar rinai hin saka. Hake bo busuk joratei sranglaioi yuk khlaioi bwkharioi jotono painting swnamlaikha. Swnambaioi tui phaikha hake je swnamnai rokni bisingo no nailaikha khoroksa tei khoroksani. Aro ni bisingo kaisa painting tongo. Belai no thanda jaga aram yang bufang wafang ganao pukhri kaisa nobar phai tongo bufang wafang kwbangma pahar yang sakao abo hai mane ekdom kwchang nirok photo drawing swnamkha tabo. Hingke bui jotono chonglaikha omono manchi nai sure obono prize mannai bono mannai obono joton sai thanda photo bo belai kaham hinui saka. Borok uansuklai tongo. Phiya raja no jefru phunugui kha abo manliya. Uanamasingsa tei kaisa photo se raja choose khaisio. Abo tamni photo himale a photo o nobar phai tongo pherang kogui tongo. Hingke ha rok kwagui tongo hatai kuchuk ke belai no ubrum jabrum nangjak watui ni abo hai picture. Hingke afru tongmai angui borok ma swnglaikha raja omole bubagra omole chaliya bahaike nongno o photo no choose khaikha aswk o jagao kunu khakchangma se kwrui joto dige ubrum jabrum hinsaka. Hake bo saka chikonsa kaisa tongo a drawing khlaima jagao tok kaisa bajak tongo. Watui nobar phai tongo pherang kok tongo phiya kaisa a ha kwak tongmani a hatai ni busunda bufangni busunda kaisa ono a tok kwchang khe bawi tongo. Abono nugui no raja khakchangma a jaga no bo shanti a photo no chajagui abono choose khaikha. Abono bai aro chini gana gini tamung tong abo bai chini bwkhani shanti matter khaya. Tamni hinkhe saikok bai sajak tongo peace is a state of mind. Peace is not a state of surroundings. Peace within you. Nin bisingo se shanti tongo. Abo nini gana gini wo nang rutugui manglak. Nini gana gini wo jesuk shanti tongphano nin bwkha bisingo nang shanti kwrui hinkhe shanti manglak. Amoni bagui jeng chonglaimani je gana gini shanti nobar hubar jagao nilar jagao tongkhe shanti hinui. Phiyaba nini bisingo shanti kwrui hinkhe a jagao bo nang shanti manglak haida. Jotono no fungkaham haino hai jotono no sal kaham thangthung.